o tātou talafou mwhaina tu whāta Cielo Radio Samoa. O lo tu ina mai pēla apta inga mawhautuanga i leono o mai I lau whanua o New Zealand o lea whā vai anu le whai ungo le vai aso. Ma o se tūlanga lo o whaasolo ai pēa ngā luenga mātai tū a le ofisa le vai tau. Ma o whaali ai fo I le tanga inisio vaenga I le ala o lo o anga I mai ai lea whā. I reporti mai le RNZ o lo o whamawina ai a whai ai o mai lea whā vai anu I New Zealand. O le awa ai ai lava le malolosi o matangi me tūlanga o le sou o le sami. Ma leo o mai I uta o le swa sami o na o le malolosi tele o timunga mamlatangi. Whailo e ono a fia mua whai tō North Island I se taimi o le Aoauli I le anga I atu le afiafi o le aso tō nai ai o le aso sā o lo o whamawina ai lava e o mai ai lea whā I New Zealand. O lo iai lea whā I lona vaenga lua po le Category 2, ma o lo iai matangi I le se lau kilomita I le tū la. Whaalia le ono toia a fia I fo I o nai no whanga mpi to nuu, na a fia mua I le amatanga o le tausanga I tū langa lolo wao le tau. I le taimi nei o lo o tālia pēr wha maumau tutu. Ai watu ina mai I tua le official wa ai tau fautuanga mo matangi malolosi, mo le atunu atoa, mo le aso sā lea. Whaalia le sui o le wa ai tau, o le tu ina mai ai I tua o fautuanga, e mo le sila fia lau telo tangata, ina I o la antou nofo sauni matapina pena I ai. Ta ua fo I reporti, o le maua ai o ni whaamtalanga mau tutu I le nei taimi, e le o mai loa fo I la matulanga o fautuanga la mawhapea lapta inga, e tu mai le lau tele. Ma o le fautuanga e te tau pēa I tangata o na tāpena pena, mo ni a fianga e ono tūlai mai, e ia mauti noa lava, o lo o saunga le muola tau no fuanga. Ai le tu mai ai se whaamtalanga le li pāle mia na ia whailo ai le tāpeno au unanga ese. I tūlanga ma ale o iai le tala o le tau, mo le ono a whāti ai o le hatu nuu. Nisi o tala wa lipo tia mai neile o mai o whaamtalanga mai pisinisi tau I swau u ma le pinsini. Wa whautua inai avita avale umai le ono wa ai o le amata pau te isi ai lalo o le tau o le pinisini. Amata tulewa yaso lumana inei. E ui o lo whaalia nisio aveta avale e whaonga aina le tiso o lātou popolenga I le ono o atu I le whata lai le lita o le tau o le tiso. I reporti ma le ti o whaavau malo New Zealand po le RNZ na whaalia ai o nei whaamtalanga na afua mai. I le whaalau ilo ai le malo a Amerika. O le tau fi ai o le lātou tau ma Iran. Ma o lātou wa ai le pau o le tau o swau. O se talau whaailo ai la ngona fia o le whaululunga o le Waiatamo Group Simon Palm. Na ia tā ua o se tala le leilea mo le tūlanga o le tau o pensini mo tangata lau tele. Whaopopo Simon, ono o ia fuafuanga o le awa ai se tūlanga o le whaamama avenga I tangata lau tele, I langa I atu I pamu pensini. Whaamanino fo ia Simon, e pau le tūlanga o whaafainga tae le teimine o le tau o le tiso. O le a umi lava se taimi whaato awa ai le ono pa uai o lona tau. Ai malosi lava lona taofi, e leo o atu I lunga I le whata la le lita, e peo na iai popolenga o le to tele. Ino ofisili ngele le te o whawa malo ni usila aveta ava le ile mataupu, na whaali ai manato le to tele, e sili ale sui o ta ava le alu I tiso, anga I atu I ta ava le alu le penisini. O nisi o whaalia, pele te tau fo I la o na amata o na ngalulu e atu le to tele mai I o lato whale. Bo whaalia foi o no o tūlanga o le mauai o whaamtalanga I nisi o paum penisini. O lo whatawi nātu le tiso I le torta la iwa I le lita. Ai mō loli te tele, wo o atu lava le whata la lua se fulusene I le lita. I whaitu o Bay of Plenty, whapea Waikato. I nisi o whaamtalanga o tā uai o Newton lava ia o lo o lātou whaamawina. E leo na wa aia lava le pau. E peon whailo I nisi o I tū malo New Zealand. I tala mulmuli o le whae unga o le masina tā luai na whaatino ai whao unga nisi o lātou na o tawina I le Manukau Institute of Technology and Unitech. Ma o se whao unga na ai filo ai se tamai swafa ia sua muli anga tele talia o a whalaniko le ia taua. O se ua tele tausanga unga lue o se ofisa sinia I le ofisa o whamalanga inga I totono Samoa. Mana whao umai I se tikeri I mata upu tau whapi sinisi. O se matati a maoa e lea mo le neita maa I le telefo I o lui tau na whea ngai maia. Peitai na whinau lava ina ia maua se whailonga maawalunga. I le tu uai fo o se ngā luenga o silia ma le luasfo 5 tausanga o ngā lue puna wa iai. I se pepo whamtalanga ma le University o mata upu tau mata ese. Na whailo ai, le malanga mai o sua I New Zealand I le taimia o pepesi ai le wha ama COVID-19 e whaatasi mai si o na ainga.
Mana ia whaalia o fuafuanga i le nā taimi o le tira lava sa ili ngā luenga mga lue ai. E peitai, na suia lona mawhauwhau maanga i loa e whaauau a onga. A matatu i vasenga e ao i naile ngana Britania. Ma whaasolo atu lava i mata uputau tipi loma. Maanga i atua i lava e whaatino lana tikiri. Whailo lewa ngai le tamai whaatino sa ili linga ma onga maululunga le mta upo mtua whaiva. Po le Masters of Applied Business and Human Resources. Mana ia whaalia le tele o lu i taunu whitai ia i maia au iai ia o onga. Peitai, o lona naunau ta inga ia whaalawa i tele ina pea lona tomai. E ala i le whaawau o ana o onga. O tato telefona o tu whaatasia lau Radio Samoa mo le nei tu la laso whaaftai whaafunga mai tu whaasoifua. Radio Samoa tasili mai batolu amo. Radio Samoa tasili mai batolu amo. Sota o mau ile mauta olo utama olo utama sota o mau ile mauta oh yeah fia fia ile meuma ile mauta olo utama olo utama ele meuma ile mauta oh yeah fia Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, joy. Everything's alright. Olo utama sota o mau ile mauta oh yeah let fia oh yeah let fia oh yeah let fia ele meuma ile mauta olo utama olo utama
through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life, feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry, door wide open, love never runs out, step through the word, that's what faith's about, prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone, table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima ivatolu amo. Radio Samoa. Kasilima ivakulu amo. Filanga ngai whaatala whaatula di whaingo lea wuli lang mai momalau whaafonga Samoa e langa tik tono New Zealand e whapefoi e tunu e mamao e le tautua whaawau si whonga lea tunu Radio Samoa tasi lima i tonu a moi nei au ki lani ma New Zealand e a o Samoa e le tasi ono tesi ma le tasi whaamo e o lo e mafutoma i le di whaingo lea wuli langa te leo nunga o le Facebook e ma le tātou YouTube e whaatala whaatuai e a le polokalame o lea wuli Fofogamua i lang mai moa e ma lau sila foi le rei vaenga o le aso mantango fiele solo mai o ave o le la e le rei vaenga o le awoli o lo angiangi mali mai fo le savili e le o ye le tau whata ta ule pe o na whata i ai tātou e le aso lua o le rei vea so le toi fui atu i ngā wenga o le tōtele ma le wha foi le o vaianu le ta ua mai o le la pata iai a Michelle Valley tu i mantu o le motu nei i mantu o New Zealand e o noa whaina tātou i lea whain o le rive aso e momoona moli le whaamano le whaatai le tautou mala o nanga le talenga ia te tia e peo na iela tau mawhtanga mai le tau na leila e si uli mai fo stemili maatu leo tātou whaatasi iai le rive ainga o le awoni whaata lofa ma whaamalo i le tāpua inga manu au na pa ia le tua o le fo to ta pena le fola le tua wa ia nganga ma loto o le na fuma moi foi le fai ngo le riva ia spupu inga wenga tute ma faiva alo Filipa le fa tafiti o nga wenga pe o tanto wa le so ia ilo na lofa malona le le a faifo wa fea ia lo ainga e le malanga le malioti le rifo i vayaso fa mafana tu pa ia tulona au fa mafana i tanto loto manganga ina ia tanto maratuai e leo le muta anga leo mea uma o le nei o lang o leoti o le mapusanga atu fo i leo tanto se i kako vai po le ale tulanga o le ai tanto i tu toi le nei o lang le fa malom fa tano fa tu fo pa anga masani le tanto wala leo tamba tina ma tua o faise tau singa o le ria Aoauli o ko ele una kinga e vakseme aya ka makinga nga ko ku inga sanga ponga nga le vanga nga fie va ku ka makinga e van tu foi le fa mai o e ka fa yo ya mama papa
Ya o se upula foi lele le va koi masinga kanga pepa mea ai foi lele. E ma kwa misi a koa. Ya ngala wa koi mingo ya koi male mole meo le a foi. Mole meo le pension e o lua mama mpapa le ngi vai ka wor kausa. Na pa wa me fa mata chule vai ngale da. Tole. Ya manga kua mai ya kamiki e I le o ya. Ya ole ding vita. Ya wa tong ta wa be ai kangwa o ye posi fa le leila fa so. Ya atonu e ta tu te ulia tu e lava lea vaiaso. Ya ma lea fo I vaiaso. Ya ole o tangata I mo kwa ile fie le tawa lea ma le tau fingo o va aswa u le temilding. Ya o ta tu ye fa ya ta tu wa ta valea lu kiso. Ya ona ole maua lunga ole mo mia ole kiso tono New Zealand. Ya ole mafu angaleda na mua tangata antu le kiso ngai lo le afo ivatas ya lwa I tangata antu le lima ya le temila dei ele mai fingar kiso ora nga wasiri ya kura kawar kiso le pensingi va ya ma o fa pe mai lipoti o tu lanta tu lava ile fata la inicio pumping sing ya antono da we inicio pumping sing ya nga wa manga wala ko isi irunga ka workiso ya nga wa ova ko ile fantala ole o nga da o tulanga pi ole ya ile nga pati o la lang ya to ai mai sia tu ole fa to mai ala to swau ya fi ile ping singi o kiso mal ping singi o vale mai ya tu e pe ole ya ko re so temalen tu o Singapore ya wila ole wa mawal malienga ile vale o Iran ma America ma isala elu male panona e toi te talai ia le o ngā sami fo I lele wata ua o le Strait of Hormuz. E le mali e le whamtalanga o le mele, o le vasili. A whai o le wata tala, ia po le wata o fia le taua I le temilere. Whaamata, e ono vave fo ia I le whaafita auti. O le taunga tā o le kau o le pengisingi le wa iai I le temilere. O le tali e se tangata e ia ono to mai whaapitoa. Ile tūlanga tautamau ainga e mese lava whalawe whapene mai au sa talia. O lana tali whai mai, ele tai ona so iai. Ia le toi fo ia tui tua, ile vaitaimi lea o le masina o Februari. Ia ai le I pā le taua I lona so mulimuli po lea so lusu madvalu lea o le masina o Februari. Lea na usfa ia I isala e luma Amerika, ia lea tunu o Iran. Ya, o le whaapea maila na whaamatalanga. E whaisi te leo le whaamatalanga. Peita, o New Zealand, e se laupa se nelo na whaamoe. E suau uia awina mai anturu una e lua. O Singapore ma le anturu o Korea. Saute, ona e le inia tanto ni kako suau ufoie I nei New Zealand. Ia mai le o mawai fo ia se kesi I le temile. O le kesi fo I le mawhaio na suia. Ia ma wha ngā mai ia kako kesi e tātou te wha ngā ina. I le temile nei Mount Malawa, ia ma wha ngā ina e ukoia kako whangkesi. Wana au Australia la, e yeile lako export, o le mea ka o le liquid nitrogen gas, o le lai au ina atu ia tunu I fafu. Ona refine ai le pe wha mai nei e lato. Ia ona toe au maila ia lein I Australia. E wha tawai. Longa wingala o le kali file mu o le tātou matau ia e le tai pe luava ia so le tawhia I le taua e le tai na toi fo I mai lalo ia le kau le pingsingi stimula tamai se vanga na aila ia le pingsingi leo le iwatas ia wa le whambai whaamatalanga e mo ia ai e whaisi kia lea ko le demand o le po le mo miang o le kiso le vaitimile dei, e le ngatai le au whai whaatoanga o le au whai korokarati. Ia o le fui ia tātou tāwali, ai misia ka ia kere ka piki apu anu le kiso. Ia, na ma na ia sola, tā la mono tupu le lita. Ia na sau ma lia lua ka la korokala, ia, o na watu lan tātou ale whantala. Ia, o le fofo, o le whaafita uli latamai, ia po se fofo vave mo tātou. Ia o le whaatau leo sau ta vale anu le tise. Ia awa na u whaalongo I le tala. Taluaini e whaapea. O le tau e whawhangai fo I le lau ta vale le tise le whai. Pea ma le lima tala e lano I folu tala I le aso.
Ia e tangola e avifo le lima tala whaatelele i aso le masina. E le kai ngā o re kaunga, i le kau le whaalu e tātou le au whaitawa, i le kau le pensingi marakiso. E matua tau ngō fiatu, le tau o le tāwale e rana i le tāwale le tise. Ia, ai o siona pona, e whaias kaun kāku, o le kāwale le kise i lona whaatau ina mai, nei lo le kau o le kāwale pensingi, ia, mara kāwale kiso i le rei vai tau. O lono wingala, ia, ua tātou i le vai taimi foile, ua le mautonu tangata. Ia ua a whape o ngā walu i runga kawara kiso. O ronga winga mo sia e koe fia kango e lau ka aware ki whiaru wai. Ia o ila, ia o ngā ia ka ko ka aware ku wai foi. Ta awale e ta i tasi male wha, ia le te leo o le afi. Tasi male tasi male wha lita. Ia po e o ka aware foi e wha ingoa ka ko pomu. Kama foi lele i le teimi le ana po ua i le ka aware pengsi. Ia ke le anga kumu i le lima sfuru, ono sfuru tala. Ia wai ke fiu e ke whenua i le ka amare ngā, ska mai mingo i ara ngila. Ai ala le vaita, tātou tāware fōwiwi. E ia ka vale foi le fuel efficient, e foi tāwale. E le uumia o le vave o le anu le pingsingi marakiso. Pe a mawhalo a au foi le lunga o le vai pingsingi. Ia ai o le talina o le fasili lea, e le o se taimi vave, o le a whaapea lea o na fō i ai le whaafitau. O le taunga tā. O le tau o le pingsingi marakiso. Ewi, o le whai mai, a tonu o le vai aso fōu, e ono o antu iai. Ia o tau iai sina pa ulai titi, o le kako pingsingi ngā o le iwa se fulu maletasi. O me le whamatala ngā le tamalo potole mai Australia. Iwa se fulu pa sene. Ea o liquid fuels. E whapele o le whatau i le mai Australia, mai antunu i fafo. O le timneila o lo fai o lo anga yantuleli pa le mio Australia. I Singapore e le ngata i na whaatala noa. Ia le tūlanga pe o ni eifutu da inga foi lele o ala tu suau e au na mai tono Australia. Ai o Australia foi, o se tasil de yo tru. La tau te whaatau i nā tu le kesi lea wata ua o le LNG. Ia po le kesi lea pe o se suavai. E le au i nā tu ia tru i fafo e whaamabai. Ona toe au ina mai ai lei tonu o le tonu o Australia. Ia, le ngai maa lo si akurko ua te mau a ingali ngai lo mātou. Ia, o le lefa meile si whaamtalanga rei. E nā o le fitu waa, o le ana mino iane i le o ngā samile ta ua o le Strait of Hormuz. Tanu mai lea soana dafi. Le teimi le na tau fi ai le taua, mo le se fulu whaaso, e pei ona iai i le teimi nei. O lo ye foi la mole meo le masalo salonga. Ia wa o le fa le linga po le tulanga foi le ta fie le tau. O le na fai i le vale o le malo America. Male tunu o Iran i sala elu male tunu o le panona. Ai e pe e tau na muaila le tunu o Pakistan. E ai o le mena le fa mai si famtalang. O le wa sui le ala va. Ma ua le tu mai ai le o ngā tonu le sama sinna o soiva. A watutu watuanga i utai lau ele. O le tunu o Iran. Whai maila le si whaamtalanga le sa wai. E pei o le watutongi ai i mase tau. Ia po se la fonga voile. I le tunu o Iran. Ina ia mawhai ai ona whemala nga i wa. Ia wa aswa uia lau tala no atoi. Ai le whapia ngana whamkalanga lai sau mai o i Amerika. O le tala lai sau mai Amerika. Ua tantau ona tatala a toa. E le se mela kong ye fua nga yo e pe se entry fee voile. Ia, o le mea na le ye tanto. Ia ai kalusia. O le atau mawai sina whamama avenga mo i tanto i le nei vai tau. O no o tui le se whamtalanga i le rivai ngau le awo. I le tūlanga le pe o ne iai le fōtua i mai. O le whālea o vai anu le na whanti aile tunu o fiti. I le amatanga o le nei fo i vai aso. Ia, mai o le teimi nei, o lea ua whapelea o na tāpena pena. Ia le Emergency Center, ia mo le motu nei i mātu o New Zealand. E tali ai, poani a fianga, a o le asitulanga o le ai. Ia le o mai o le wha o vaianu. Ia ma o lo ta ua maila, ia le wha la putonga le ta o le Auckland Emergency Management. Ia o le wala tau wha tino ina dei. Ia le ngā ruenga e whapelea
o na tā pena atuai, e le teime o mai ai. O te mana tua i aso lai Samoa. E na pauare mea le whaatalitali i tangata uma. Pe a wha pe fo i le, a misi le whaana o ofa, le a wha o valelia. Na pauare mea na maua mai i le wha mtalanga i le dawai teime, o le teimina. E le ia se kako kiwi Samoa. Ioe. Pantua te tala le TV le malo i le tausanga o le awhi se la wiva sfulu ma le tok. Ia, ele i le vana en tala tuiloa. Malaka ko whare whaula le whare tupe tonu Samoa i nai le fau. Ia muli ane whantoa a fausia le o le maunta o le malo o le nai ai nai le fau. A le vai temina, na tasi ala awala na maua atu waifa matalanga i lo tātu o taro. O le ana leo lea o le lua api muriru. Ia, o le tele ala o le taimi. Ia, e se au te whaaro ngatu, whapea. Ia, o le wha lea ua mama, ia pe tau mai i te tonu o se vai aso, ia po te tonu o se lua vai aso, ia le tūlanga e pe o ne iei le wha, na paua le wha mtalanga ta te wha longa iei asona. Whamai, ia, o ta vilinga o sa vili malolosi ma le wha, ia ua 4 kilomita mai o ngā lau ele o Samoa. Ia na pauana, o se upu foi lele o le kāpenga penga iei o kako. Oi, e kusa e sauro le wha, e whaka ko i lano kako apa. Whaka awa kulongi pa uka awa le foi marka po le ngie la foi lunga o lau o le wha. A fua mai lai le vai taimile ring so le se amu ia kako. E le i taina o mai le wha, ua levana e iloa le mea la angi mai e le wha, ua levana o ese tangata mai o lantou fale, ia ua levana wha mautuna o fuanga, e mawhaiona nga i e toile tau tele o tangata. Ia, o le kalanga i le wha, ua lefa mai, o le fiafi, o le aso tōna, e ono papa i mai aisa vili o le wha, i lau whanua, o le motune i mātu o New Zealand. Ia, se i kako whakarikat, le anga fo i o lena, whaiantu fo i le aso nafi. O mene i o wha, e whaingo fie, mai vavi, o na sui le ala matangi e angianga iai. Ia, o le terminaila pe a fua iai fo i le forecast te pe o le tu ina mai. Ia, o le ala savilina le tantia mai eile wha i le terminate. Ia, e mawhaifo o na whaantupula ia le sawa, e mawhaifoi o na whaaititia lona malosi. E fuala le po le kulanga la iei le vevela ma le malulu. Ia le o ngā samile angi mai eile wha. Ia, e ka keo fofoi le ngia wha o le wamanga ia mai le la o le ngia so wha mole vai an. So aku i o le kaung kār pingsingi kongo ngisi. E le mana o mia e mantou. Ia ngisi mea kaunga kā. I le ngai vai kau o le soi fuanga. Ia, e malo le whaiwa whaiwa. Malo le taua tai le rivai ngō lesu. A whaiwa asa tele le lava aise la au paulo. Ia, koma wha le le iai. E leo le moe ai lano i ngā o ngai kokongi oi. E le ise mea whapenga. Le whantua ai ngā tausi ma le vainga ma le tausinga. Ia o whanau wa onga le tua i wa onga. Ia, e o le tausta i ai.
You're right. Talofa lava, I'm Wera Nulitia, husband, dad, brother, and personal trainer. Every 90 minutes, heart disease takes one of us. When it does, the effects are felt far and wide. That's why I want to help our Pacifica mothers and fathers become the healthiest version of themselves, not just for them, but for their families. By making small changes, we can all keep our hearts strong for those that need us. Stand strong for your friends, family, and community. Check your heart strength at heartfoundation.org.nz/standstrong. Ua mawhaina i o na whaatau wantu top up ale Digicel i lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash ale Digicel i Samoa. Tonga Fiti mavaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, Tonga Fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla aule olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Tepilangula wansi ula wa joe luse fulu maleono minuto na tale wale tula e tolu on udah tule udah tala mai le Pacifica male la lolangi pe on Saudi Arabia ele fel tua ya Miriam la toa pomari ele kan leo lo tali tole foi ala temi tanto te so te ya ma tanto fa so foi male fionga ya le mo yava mai na vai le sui le tanto wala leo ya mai Samoa wa foi ni mata polo la volunga ile riva ya so mo lo wa si la fia Jele lopena e yana le la I dai le taulanga whaantawi o Tara. E ni antau lena maitawina. I se whaalawalawe na mua I se taavale. Ma mua antuai mani taavale na yona au tafa I le kapaka I le tai awa na la. Ya I le maitawantu yai tolu le ya taavale ya na wha e lua taavale na whain. Ia male taavale tasi le na mafua ma yei le mu. I le taimine I ele I wha mauni mai. Ia po le ale mafu anga na laina mu le tavan ia le na fa tafu na ina to I mata vale na so atu ai ia ai ia ile manatu ele o ia se so I fu na ma wai ia masalo le temile na pakai ta vale anga ia to le malo le tru mo fainga fa tonga ina ile tablanga fa tawi o tara ia afai o nena awai o le so sila ku ia ia o le na wo tu le vano ia te oi pe afa pe o le nga ia o anga leila ia e ke wha makalangi ngā mai ai lunga o kako social media. Ia pe o le asau li poki I le mena tupu ana leila. Ai, o whaalawe wha pene, a whaina mafua mai ona o le tūlanga tau e le tise o se tāwale. Ia po le tūlanga o le waia, po le alawa le mena mafua I le mu. Ia, ua makwale koe maua mai ngā ka wale. O le whesililang na insua lau tāwale. Ia wai le ia masesia mei tuatu nei lo le insua. Ia pe e te whaitio e ama ia pe te whamai e le ama a whai le insua ina lau tāwale. O lono win. Ia o le tūlanga iei e le toi maua mai se kāwale. Ia e le ngantala I le au isi tāwale lua iena iei au tafa. E ui e leo tāwale na le mafua I le mu. A ua makua wha le ngai na uma tāwale na I lua sa iei au tafa le tāwale le tasi. Le na mu. Ia ma whaantafu na ina atu I tāwale na ito. O le mea le whaamaratu mai iei pia. Le tā ua o le tūlanga lea. O le insua o lau tāwale. Ina ia malu pui ai I taimi o whaalawe whaape neila. Ia wai le aia masesi. Ia tukailo ia oi. Malau whaaputu ngā tupe le riva I tau. Ia pe 4 miliona nei tono la fa putu ngā tupe. E ke koe alua koe cash mai kua ska vare fōu lava ngei. Ia pe a fa pe tupu se fa lave fa pea. Ia ai e a fō. E o se tūlanga fōi lele fa nono. O te fa nono. Ia ona a fai ele I fai ele insua o tāwale anai nei ai. O lono ui. Ua le ma fai o lao na toi feo. Pe a fa pe nai tasi le tāwale. O lo iai I le taimi nei. Ia lua. A fai o lai tau tongi le tāwale. Po o lea lava le mea kupu I le kāwale. A fai o le mea na wo ia. Ia longa winga. Ia e mua kāwale a wikia. E le koe fo I mai le kāwale. A o ngā lava e kau kongi le kau o lau kāwale. O le mea lea. E tā ua I te lele fai o le tūlanga le da. O le insua. Ia e le kantai lea.
ko e fai malau e foi lele ke memba i le vaenga le pe a pe la ta vale pe a e alu foi lungo le moto wei a wale se peng singo la ka vale a wa o le vai timle e makua le ko e aunga ma le ko e awala ko inga ku peng singi le sa fai e tato ia mai le fia o tau sanga tarwai o le halemea o le uku ka i se furukala i ko kongo le ka bat ia pe uku wa ine luas furukala sole o lo makua e le alofa la i lau ta bat pe a fai o ngai ki uku wa fa pe ngala ka bat a fai na ma sen nau tuta i luas furu o le kemirgi wa kaunga kuku a kurunga limas furu ia pe te tawana tutu watu la ilinga e la kikinga ilunga i leono sfurtala aisea ia le anga fu wa kaunga ka wure pengsi a ukula luas ukala ngi luas furkala ngangi luas furkala kaya ia umai vola ia o me anga e o i tanto ia aina o se tu wala no tanto programa tanti antu yo tafa ia fa talvantu ile awanga le ka fa o yo le tanto te mafutai le rivango la ultida ia sina leo se diva tempo soma le ainga life le ava fa ia va lau fa malu ia pa wale me ko pele me ka samir ko inga malo makua ia ma le sunga fa fa ngi pa nga e se tango mo e va be foi le uso ya sene quanto sene ya ma lo ali le nga lue ma lo foi le fai le faiva ile nei ya so tofi sulu bantu ngo fi mai ave ole la a fai o nai le tau ina la tanga me ya va ita ave fa ka wa ya ole simia ile mu wa yo le kava a ele loa waya se la au kava a wai ke kango fue lo ke waya re me nga e mu e kava
Pagi fianga dau le ringaingo le Aoauli mai le fitu Eva Bandina ua toe se fulu ma le whamala fa miru tōna tāle o le July tolu ia tāle tolu o le whafunga le o tōtonga o tātou tala mai le Pasifika ma tala mai isi anturu o le lanolangi pe o le tāmnia ma tāperina le whalitua ia Miriama la la toa Pobari. We matua ia le foi fasilanga foi le na wida tu le nei vai aso i le whapuna i o le suava Beetle ia pe o le Hillsborough, Royal Oak o Three Kings ia Mount Wellington o le na whale au ngai na le so nafi bita o le ua whaailoa mai foi ia se tasi o Beetle o New Zealand le Beetle o le o New Plymouth ia ma Northern Suburbs o le wha bema iai, o le wha ua wha mauni le mawai o le siama, o le E. coli. Ma o le ala ua whautua i nai fōi, ia le tō tele o le manu le turu o lo ala rama papa au mai lantu o lo ngā lulu e. I no whanga i te tonu o Northern Suburbs, poli tu i mantu leo New Plymouth, ina ia wha puna ina ia le suavai. Ina nei te iwa ngā se fōi nisi le siama le po le mawai o le siama, o le E. coli. Mai o le whapea mai le whaamtalanga o se sample o le vai ia po o se siaki sa whai po o se test o le ana whapea lea o na mawai ia le siama o le E. coli o lo iei tonu la sapalai o le vai o le nofuanga sa mawai whamai ele mautele malemlai wa lelele i nai New Plymouth ia a whaila o nai ala laini si o le manu le tātou turu i nai New Plymouth I lefo I vaenga o le antunu. Ia o le whautuanga nai pei o na tuu ina mai. I le taimi nei, whaapuna le lei le tau suavai. Kusa lava pe o le ngai makua susulu malosi le la. E ta tau o na whaapuna mua le suavai. Ia pe whaonga tātou whangu vai. Fo ia whaakau mai o le whaloloa. Ia e saunga le mua I tātou mai le nasiam. Ia makau kia foi le meua. Ke le fo inga kulai mai le nei vai tau. Ia ona o le soifua malolo ina ai whaafekai. Whaafekai I le whaima whainei mea o siaki. Ia ua ale I mea nei o siaki. O lono winga, ka koke leilo. Ia po le mea le ka koke ingua masia mai kongo vai ia o le e sua mai le paipa. Ia ua le paipa le tele na whaonga. E whai ia tātou ngā se senga. Ia e te wha malu wai. Ia e wha kumuang kore kongo le pusa aisa. Ia ai a whai ai ke lea kupe mwhaka mai au whangu vai supermarket. Ia ole mata whai oi mara whai taria na oi. Aloi ia makua wha aloi au kupe yo. Ia ole pito no una le wo o tu ele tātou lapta I ngai wha punga le suavai. Ia o Northern Suburbs o le pito no lea o New Plymouth e pei ona wha ilo mai lea I le tātou li poti I le Aoauli. Dei, Michael lea tualunga. Ia wha antala whantu I nai Mount Wellington Highway. Ia, ma lo le whai o le whaifa. Ngā ua koe o kei al suavai tau mawhai nai Mount Wellington. Pe sa mino leuta, ioe, ka iloa I se si ave lori. Pe kusa mara whakaukala le uso le ka ko lori fui ele feo. Lene siya, ia maruia tele le whianga iei mga luenga tūte mawhaiva alo filima. Ole neia so la tofi. Ia so iwa reo le masino a perila, lua afe, lua se fulu maleono. O le wato I sultasi virute o na tāle o le July tolu. Ia po ni ngā luenga tūte mani whaiva alo e whianga iei. Ia palo, o wha malo o kusesi au. Saupu Seme alelei pefa asele mutu Saufuna loa lofanei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia femai Se ipupuni le mala uali ya imai Ua goto le fetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao Tafiu e vile ya toe Ua e moe Vala aule ai se now
silo uloto a popole pei amole mana tua mai ita la upele fa amole mole tautua ia oe isi onu lo ufia fia e petua i fea o pusata fai po o fea ua fai ai ae popole lo uloto ne isatia lo loto ililo le alofa a e fotuai se vai ona awe maya ya saupu se me alele pe fa asele mutu saufuna lo alofa nei mamulu tafia tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia fe mai se i pupunile mala uali ai mai ua goto le fetua walele mama motu sia lo upale ua mota eao tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia fe mai se i pupunile mala uali ai mai ua goto le fetua walele mama motu sia lo upale ua mota eao E ta maiti le pāma le pese fa mei ta fia tau tua ia oe e le gantou oe o lau a inga e o le tau no o le tau e ka le siembra ko i kumano ai longa i si soka ko e faisanga tau tinonga va pena bea o le aso i le fa pa ia le urunga li fou i le sakalamita e wana pa wana mela sa we kongo inga pe o le temi fa i le fa pa i ponga o le tau to atu le ia ante oi ia pe e te mai pe e te ngase se ia o le oti o le au tau mawhai o te tau si ia ante oi e leo sa wei tonu e fa pe mai o le au tau mawhai e fai uma fa ala velave o le tau ainga ia o le tau ainga poto poto ia ma me fai ale kalisia o leo te fa leo ina tu ia le to mumu le sto ina ia wa mena le tupu tu sai umale la le foi le amatanga ia ona fa solo kulola ia le kambar ka pe sa pukuma ia me nga fa la ke ia le fa mai ia ora vai ke mi foi ngi wa ka fai pe ia nga me wa fa pasi ngi si fa la fa inga o me la ka mai foi le ia ki oi ia po fa la foi le ke si la fi le ka la e tupu ele fa la au isi me pe ka ma o foi le aloko ele la ma ko fa pasi ko io pungo le la fa pasi nga me ele no fo ia le fa na wa onga mai kolisima onga tulanga bo moi ai nga ile ding vai ta ile tuwang awane i ngalo ya ta tu ma tu ona fai masiaki ala ko me nga fai kongo pok
o le winga o le whaamtalanga e iei sea tali e la i titi a le ali ia whato a se fulu ma le lima tausanga sa whaapelea ona ia whaia se ngā ioinga e umailo na soifua e le peitono o Timaru e le tausanga e lua afe lua se fulu ma le tonu ia o le mafuanga ona sa whaia ia ni pue ngā hanta fui ia le arile ma la foi se tamaita i lona te tonunga o le tamaita o la e se le tonu ula iai muli an ua whaafefe mai e le tangata mai o i Afrika i saute a le tutongi na antu le lima feta la ia teia o lona winga o le akangolo e la fuanta i tangata uma e masania o le mea lana tupu le tamaititi ia na tango whamatala i lona tina pita ua le mawhai lona fefe ia lena mafuai o na maumawailo na ola po o lona soifua o le tata longola ma se whau le rivaenga o le Aoauli ina ne i te iwa e whapea o la e whai a mea o ngā sia wakari i po sia wafi ma lou leilo e se ale mea ngai whai ko kongo le poko a ngā heke sa ve wa o i e lau telefoni o le tansi le soifua mau i mea whapea ea o le makua whale kong e o mai le teimile e le i maua le ula le na whaia le tau whaafifi ia ai whaafitai e le tongi e le lima a ua mau le soifua o le atari Oi se talofa isi nei alu toto e ai ni o na wo le ilo fo so na inga Salu tu na matu avai le o le fana o le manu ia le na o aso asau se ai nga o la fia o le lo faua ngia o le tofi mai le atua o le whanau Ua o fasili atu po fesa uai e tumatau memu mai To e fasili atu pele a onga e sau o le tali le ai E tui alo uloto pe afa pe a whenei Le nei tei nei titi Ua le ai sona lumanai Sau tua na matua vai lei o le whanau O le manu ia le na mo aso asau Se ai ngā o la fia o le alofa ua ngia O le tofi mai le atua o le whanau e whai mawha manatu o te tupe mato e whawhangu O lo o tupe a lava ia sa whai so E ofo ai pea o le loto Vai lau whanau le o lo na mai le atua Loulu mana i le na Ini aso o lo o mua Sau tua na matua vai le o le whanau Manu ia le na mo aso asau Se ai ngā o la fia o le alofa ua ngia O le tofi mai le atua o le whanau Se ai ngā o la fia o le alofa ua ngia O le tofi mai le atua o le whanau Sau tua na matua vai lei o le whanau O le manu ia le na mo aso asau Se ai ngā o la fia o le alofa ua ngia O le tofi mai le atua o le whanau
whaatala whātu se whapoponga o talafo o le Radio Samoa mo le nei so tofi. E whaisi maa le ale o le tūlanga o lo iaile malienga i le bao a Amerika, Israelu ma Iran, le ua tau fia i nei whita winga i sa sa e tūtutonu mo le rua vai aso au whanga solo tala noanga. Whai mai ni po te upitura tamai i le CNN, wa whailua le Islamic Revolutionary Guard Corps a Iran, wa tau fia wheo i ngā wa ai le Strait of Hormuz, o na o se tūlanga wa lipoti ane mai le panona, wa solia ai e Israelu ai e inga o le marienga. O lo manino le whaaringa a Amerika i le marienga le nei, e whaapea le a whaawau pea, pe a tū mau pea o na tatala le o ngā samilea po o le Strait e pei o na taua. O lo ripotia whaamtaranga mai le whainga māloa Trump e whaapea, fo i ma le pāremia o Israelu o Netanyahu, o le tau fio whitawinga i le bao Amerika ma Iran, e le au fia i fua mga i o inga o lo whaia Israelu whaasanga i le Hezbollah i le panona. Wai mai ai titi mai peto a se lau walu se furulua na maririu, ma le whaitau se lau o lo marinu o tangata le panona, o na o oso whainga Israelu talu na amata le taua. Wa lipotia mai o lo fuafua le sui presidente o Amerika, o J.D. Vance, ma le sui whapitoa o Amerika o Steve Witkoff, e a ngai Islamabad i Pakistan mo talanroanga ma Iran i le asoto nai, a o whita ua ina se whaamtalanga mai le whafonga whitalai o le palemene Iran, e whapeo nisi o vaenga o fuafuanga Iran o ia, a o lele i amataina talanroanga. O le popolenga lai le toa tele o lo mata i tū pele nei mata upo, o no le wali potia le BBC lapta inga Iran, o le ato Italia ne foi i oso fa inga Israelu i ale panona, pe a whailava e le tau fia waweloa. Ua saunoa le whailau tuse le NATO, le North Atlantic Treaty Organization o Mark Rutte, e whapena te iloa ua matua i le fia Donald Trump i le tele o paanga le NATO o no le lefe soson yatu ia Amerika ma Israelu i le taua i Iran e peona ia mana Hawaii. O le whamtaranga le ua whailua le i whailau tusi i le mai a mai o le lafonutanga ma Trump i le sona nafi, na ia whailua le CNN sa te tala whatalanoanga i le pā o i tū e lua, ma anga i sao fo i mata upu au tū, o lo o ia malama i le fia o Trump o lo iai. O ia tā ua mai ona ia whailua i le li presidente, o le tele o atunu mai le atu Europa sa feso soani, i le tele o awala e au fia i petu na inga i tūlanga tau whemalanga inga, e meise no fuanga i wha mautu i a inga i o inga, ma isi lava lango. I le i whaiane se tali le li i whailau tusi na ua whesiringia tu stala, i se tali o le mata upu pe o le aanga i ese Amerika mai le NATO pe le ai. Se pepa o whamtalanga sa whaalaurua mai le so, ua whailo ai e se vaenga o taitai o le atu Europa, no latu tadia ina le lei o le folanga e whaatatau le lua vai aso, ua tau fia i nei whitawinga i sa saetu tonu. I Australia, o stasio tūlanga na tūra i mai le basa nei i Australia o lo whainga tā peo na tā talia i le tōtele, o le mata upe whātatau se tasio fita i longa a le atunuu, wa iloala na tautua i le militeli, a e sa whaafeau ane o ia i leo mai se waalele a ngai i le taavale a leo i le malai waalele i sini i le basa nei, i na ua whaia i ei morianga i lima, whātatau i soni ngā tūla whono o taua o le whasioti tangata. O le ptia le BBC le i fita o Ben Robert Smith, le na o fia i se whaamasinonga le tolu tūsanga taluai, whaamaoni ai sa ia whasiotia whaasolutu la whono nisi o tangata Afghanistan, e pei o na tau fia i lalo la lato whaainga. O le lua awhisa furu tolu na nga S.A. Smith mai le Australian Defence Force, po le ADF, mai e te ena umalo na whaia o se ngā yoinga se se i mata upolo o tua ia i o ia. O Ben Robert Smith na tau au iei whailonga mawalunga tau militeri ma le Victoria Cross. I New Zealand, whai mai eo noa a fia lava le atunu i le whao vai anu i le whai unga le vai asa nei. O talala tamai lea peo na ripitia le Radio New Zealand, whai loa i le vai tau a whai a fia le atunu i le a wha, o le amalo losi matangi ti munga mamafa malamatianga i ngā tai whale o le atunu. O Northland, le ta ue ono a fia le astonai, o le teminei o lo whaamawina le malosi o le whae le vaenga lua o le Category 2, ma ona matangi o le se lau kilomita i le itu la. Wai mai le vae tau o lo whaawau o nanga iane le whao vaianu i le itu i sautu le atunu o maolo i le valavo o New Zealand mawhiti.
Kua mai le ripoti o lo fuafua e anga iana le whai lunga o New Zealand i le aso sama le aso ngafua ma le awhia i le tunu i timunga ma matangi ma le losi. Tala mulimuli mai lava le Pasifika, tala fo yo leisia wha o maila, le fo yo lo iei pia le Pasifika o ta wai, o whaititia mailo na malosi le vaenga wha, Category 4, au tu mawa i pia lapta inga mō Papua New Guinea, ma le atu Solomona. Vai roe le vai tau au stadia e o mai le vavea na leila, o iei le malolosi o matangi o lea wha, i le selau 5 kilomita le itu la, ma tō wha tau tau e o atu le lua selau 10 kilomita i le itu la. O whaelo mai i le Solomona, o lo iei pia lapta inga mo le Western Province, mai o mai i le afo le fitu le pōna pō, o lo wha mawina le whao maila, i le tūsa ma le se lau ma le 4 kilomita i le tu i sauti i sisifo o Ranonka Island i le Western Province. I Papua New Guinea, o lo tu mau pia lapta inga mo Milne Bay, e mai se lava i ngātai whale o le tunu. Tala nāla Radio Samoa mo le nei aso, soifua. Le dawe whafunga i le o tō tonga nao tātou tala mai en tunu o le Pasifika ma le lanolangi pe o la whuke dātu. E ma tātou nei le whalitua i a Miriama lala toa pomare. Fitu malau whamiru tau tēne le tula e tonu o la venga nei le tātou tala o le tau mo le somla so an tau mo au kilani e wa befo i malo tātou whaasiromanga i Samoa. Mumu atu mo au ki lani o le sofa mai e awa ni siro whanga pitai e langi le leile tau mai angi malu mai fo i savili. O le mawharwhana o le reia sa tofi mo au ki lani lusful tolu tikiri o le malu i le poa nanis ful ma le wha tikiri e ngoto le lai le 5 minute te ai le ono i le fiafiana nei. O le venga mala so antai au mo au ki lani o so ane le la i le toi se fuluiva minute le July fitu i le tai au fa mai e ono a wawa mai ono yei foi dai wanga i taimi o le tai au savili o le angi mai lea i le tu i saute i sasai. E a whaatala whaantua i loa le manu le tru i Samoa a inga woma e masani o lo mafta mai i lunga o le tātu wala leo na o le tā lof amino le whamo tasi o no tesi ma le tasi whamo i Samoa malo ari ngān we malo le wheo le whaima. Atono lewa longa tasia sa mo mari si lai taimi o lo tu wa ya o ngā le whanau ia whaima vai ane la tu wa kamanga e whai me ai whafo kei wa fiu su e na wō sam a leo ngā na wō i vai kawhi ia pole vai tae winga o le tamo sa mo i le so o au o savili o le vai to e lau savili mai mātu i sai o lo a fia i pēr Samoa mai au mia au marai timu e a fia i le tro i nisi o taimi. O le talo fia mo Samoa i le se fautuanga po se lapta inga o wha marosia mo laufurua uma i le reia so tofi. O winga la o le tau i le reia so tofi la tau i Samoa e vitesa vaenga o le langi au marai timu ma e ono iai marai wila ma faitili ai ma tele i atu maunga. O le vinga mo la so antai mo Samoa o le a wawa i nisi o taimi whape timu e ono iai i le Aoauli. O le tūlanga nai pio ni e winga o le tau i le so. Mo i tātou nei au ki lani wha befo i mo Samoa i le nei a so tofi. Au le maile lo official wa ai tau mo lo si la fia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O lewa se fulu minu tu wate nei le July tolu le ringvaengo la woli tala nao le tau mo Samoa. Ma ni ama au ki lani nei lele si a wha tala vātu ro piti mai lata. Male ainga de ai Brisbane Australia. Fia tau pau male fono ro panti lua manu vai. Ma no wha tele ma jamai le ringvaengo la woli vai foi. Tātou pola kalame nai wha fianga o le rei a woli. Mata
piti, rora piti, ole manulea, if I tonga fiti. A e I o ufa la la mono pisa TV he caro. Ole bro, Rora piti. A e I o ufa la la mono pisa TV he caro. ole bro. Rora piti. Ya, umalon tu sila menai tu si taponi ra wapi, le mata malong tu ata tu ma. Malo yang tu fana fama los ni asu. Si for night fama natu basta ba lu spell su mai ta ya uma. Anu po ko jesu mai lang aserong notes. Dire yang o ba je yang manina. That's been oi ta ya. Ni ala fiafi. Yeah, TT the artist, Club Queen, DJ, all the ladies, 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 all the ladies. Hot, drop, work it girl, work it girl. All the ladies, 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 all the ladies. Hot, drop, work it girl, work it girl. Alam tu paano nga uli niya sa phone. Makanga ese uli ako malilo. Sa iba'y kuso-kuso, alibang ang pala. Papalaw ang mapapoki mong alaala. Ang paaw po kinikili, finolaw laan. Nangali o ungo mo po ang mga papayay. Sinaman siya ngayon po bimakuha ang mga kuha. Sa siya ko kung yung law sa lagala. Akagala jokes ay mo iyaaka masulit. This is my life ang mo po ilima umang. Ko ang nga ingaluwi mo mamaen. Papa ese ale o pisa ese po ima umang api. Ang iyang fire on time makama sa ilaw. Kasilipi kasi mafanga-fanga. So lyrics ko siya ki yung mapulo ulit pang drop. Ayaw parse iko maraw kama. Owing na ole olanga. Ese umalabat ang nata. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. So lyrics ko siya ki yung kailema umanga. Unga idefa ariangala ufikara esea ule manga ego maila ikama ulinge au manga sole ego mailo ile uima ya madele pala emu manepe asa asalela oso egele masole yang ade pasole kama eva maikuile oso ega wile le maso ope e akale fama ifika ikingo bisa asa kama ipe wala ase yo fama kala le winga olinge kala kukusa ole ofisa ma ile manga au onga filiva ama mawafa bangujanga enga kalupi ma uma ai ula pele ko anga ole olanga. Ese umalabat ang nata. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. So lyrics ko siya ki yung kailema umanga. Alo unga idefa ariangala ufikara esea ule manga ego maila ikama ulinge au manga sole ego mailo ile uima yama. Isa pe faima umanga. Kau si ainga pe ola maka. Ase koe whaalongo mai kama. E ako mai papunga mafaufaunga uko silifa afe ange ule manga ua ingo eke uile pala eke po ia enchoile olanga. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. So lyrics ko siya ki yung kailema umanga. Aloka amua mumai madepua Salua ole umufa akali le malanga. Alaba makukueka maise au paka. Wa uli paru sami headshot ile tua. Belangi aingi papaka magupa. Lolo ang umuwi vai ay kangaka. Ngumuwi le sami sole mala para. O kamay kisamo amang uwi ale malanga. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. Ikilunga elalo de work na kama. So lyrics ko siya ki yung kailema umanga. Alo unga idefa ariangala ufikara esea ule manga ego maila ikama ulinge au manga sole ego mailo ile uima yama.
radio fa via nga sui fe filo yo le riva ngole Aoauli taito lo ina o ia nga wenga tutu me faiva no filima e langa tawai leo le fantu ai nga tausi tono New Zealand au se talia ma anturu uma o le lalolangi tautua fa wa le radio Samoa tasi lima iwa tolu a moa Elemento 1 2 ile fa lea o vai anu lea e fuafua mai mo New Zealand il fa ngole vaias o le fōlinga mai e pi e wha sanga mai a le wha hoilele ia tātou I nei I aukilan pea wha pea le wha tumawina lo nā la savili o lea o lo ia I le taimi nei I le anga I mai ai le ilunga o le o ngā sami o le West Pacific e fuafua mai lea mo aukilani po New Zealand nei po le tu I mātu o le motu nei I mātu o New Zealand I le fiafile o leo sa asau nei ia O I foi la o le o lo la pata I mai ele malo le tru e fa pe. E tanguna ta pena le foi le ia moli wila. E le ngan tei le o ma moli wila. E wa o sela la tu ia male afie me foi ona pe foi le pe o na timu. Ai o kamalanga ia e me foi ona ta tu ta pena mama o tu ia le ngan tei le. E o le me foi le fa fanga I le telefoni po le ma ale fa fanga I o le palaka. Ya ama wile ma o lau telefoni pe le ma o lau telefoni ya le ma faiona e felwa I ma fanga ile ma o lau telefoni o le sina vaeng tanguna ta pena ya o isi vaenga o tanto pepa taua o a pepa taua na ya le ia fa mo foi o le lua fa I poiponga o pepa wa so fa na o tusi fola o meanga faisika un carva ki miringi ioi Ava yo lo tus folau New Zealand anala expire. Wa e sila fiera or kus folau nga wai. Ta tu tanga tama tutua e mise be fa to be top pe foi le fenga lo tus folau. Yo e kanga ia le meka o le lima se la kala. Ele ma ia fenga ale official femalanga inga New Zealand. Le ring vai tam ia wa le si tia le tu sanga se vai today. Ele taule o le fa fo we now tanto tus folau New Zealand. Ya tanto I Samoa na hua tala I le tanto polkala me foi lele o le kota a New Zealand nei. Lema vena ngalo ia te au se tasi o li poti se tasi o tau sanga uma vai. E wha te taule le kota le a Samoa. Ya le wha tanga anto New Zealand. E afe se lawa avanoa. E wha mai e le tai o na anto se toa se lawa tangata. Ya e manuia mai e le tanto kota le I le tau sanga. Kusa e mawhainga e manuia e le se. Ai o le maua antu la o lau pepa whainga wenga voilele New Zealand. Ia pila o kamanga voilele ke fi ue kutu.
se fulu mole iwa mi uche na jale o le tu live fa jale fa u dan tu tala mai tu moto le Pasifika male na no langi mai a Miriama la toa po bare o le fifiana nei ja msanga le la kapiliki o le afitau yai ia le a fo ile ngo le a au le numero tasil timidei o le au le Panthers o le afitau ya ma le Bulldogs le choice fulu mi uche le tu la e se fulu ile po ana ni pia fo na inte mulu chai ile jamle sango le kapiliki Wellington va jalo fan tu ile tina ya lo salia ma sina le ole ma to mai le mua o le tru ina Wellington e Island Bay ma lo le fo le fo Samoa tamafana Samoa wana o lava ila lula mitele o fanga tamba tua fale le papa uma fale le moana e uina e mativa ai tau ma fai lava Samoa lau tapua inga Peona talo lua tuna mawhata ilo la lo whaiva O se whaiva tapua inga le mea moni e manuia Tawina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga Oh,
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A 4-year-old boy had a neighbor who was an elderly man that had recently lost his wife of many years. One day the little boy saw his neighbor crying, so he walked over to the old man's backyard, climbed up onto his lap, and sat there quietly. When the boy's mother later asked him what he had said to his neighbor, the little boy answered, "Nothing. I just helped him cry." Many of us were taught as children that big boys don't cry, that any show of emotion is being weak. So we admire and respect men who are strong and silent, who are always calm, cool, and collected. But then when our feelings finally do reach the surface, we don't know how to handle them. We feel embarrassed and ashamed or weak because we think if we act like we don't have these feelings, we're being a strong, mature man. But it's the opposite. It actually takes more strength to show your true feelings. We just have to choose whether to do it the healthy way, that tells it like it is, with kindness. So it helps both you and the person you're talking to. Or we can say it in a hurtful, destructive way. So in some cases, it's okay to let it all hang out, as long as we do it in a controlled, constructive way that helps bring a better understanding and closer relationship with others. You know that even Jesus Christ sometimes cried in front of people because of his deep sadness or disappointment? Jesus had no immature, macho image to prove or protect. You see, a real man is strong and tough enough not to be afraid of what others think. Remember, it's only the honest truth that can set you free. So expressing your true feelings is usually the first step to fixing the problem and changing your life for the better. Until you face reality, you can't change it. So why not express your need for Jesus right now and ask him to forgive you for not being more honest and kind to others? Then ask him to help you show your real feelings to your wife, children, and others who are needing that from you. Just think a minute. Ele mafai, ona fama
anointed praise will be say wa malielo lotto in le divine o le Aoauli ina ua Joe Vanumiru Cholo Joe Tale Ring July Fa Jolungan Twaina Male Polkalamina le think about it oi mai wa tato uma ile nei so tofio la jo mose si ona fa boponga ele temi masani le aso a taiao. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Ja, mole an tila nganga whapti tele Samoa mole tele ina o le tau tōmala o nanga le tātu wala leo le Radio Samoa tono lo mauta lo lao. Ja, tono le whanawhinga ruenga PCDC Company lunga le tele whape fo I lunga o penga te wha ilangi e so se turu lava o le reia ke lopelo me ma ua mea le tātu tutua. La sangana o le tau tabali I le tātu maafutanga e poto le tau tai. E le teimi sasi ilan. Ai taite anto le tua. Ia lo o tau soifu malamatu ola le asua tai au. Ja, e me se ile whai ungo le viaso ilona lofa malona ngalelei. Te pena mai sa o le fionga iale anto sa vema le polo kalame o le nganga I fo whaiva pia mai anta tala mai tunu o le Pasifika male lanolangi e peo le ta pena mai iai ia le whale tua ia Miriama la la toa pomari. E maru I tele ia la singa o tutoe ia mga luenga tuta ma whaiva lo filima o lo o fianga iai pia ma le pa ia ma le mamalo o le tātu o turu e le ngata I tono New Zealand fa pe fo I Samoa male lanolangi a toa. Ja, o whentenga iai anu ma avela tātu ala leo. Te tolu ma oe, nei ma whai o nei whonga ina ia le tātu ala leo I lungo lo telefoni whiawea I download. Ia le tune in app, wha o lai le Bluetooth o lau ta vale po o lau Bluetooth speaker. Ia ma inu ai au whala au maruile whiawhi soifua. Male penisula mai molino le taitu pito ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o basa vali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a oma ele mafai namba ona ngalo le tape mali o mai singano ono ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese